Tallinn on õhu kvaliteedi poolest maailma parimate seas. Küll aga ei tähenda see seda, et loorberitele saaks puhkama jääda. Peentolmu osakesi lendleb linnas aina rohkem ja linn valmistab ette plaane olukorra parandamiseks. Näiteks võiks talviti autodel kasutada lamellrehve. Üleminek kevadesse on täies hoos. Päike on lume ära sulatanud ja Tallinna tänavatelt on auranud viimanegi niiskus. Nüüd lendleb linnas tolmu, mis õhu kvaliteedile halvasti mõjub. Praegusel aastaajal on suurimad tegurid autotransport ja eramajade kütmine. No ütleme siin kuskil veebruarist alates tavaliselt kuni kuskile aprilli lõpuni maini on siis probleemid osakestega, et tolmu tasemed on kõrged. Ja samuti siis on veebruaris ja märtsis tavaliselt on ka siis teatud orgaaniliste ühendite tasemed kõrgemad. Liivalaia seirejaamas on viimase nädala jooksul üle piirmäära liikunud peenete osakeste osakaal. Seda sorti teetolmu on süvendanud talvine naastrehvide kasutus ja nõnda nimetatud tolmusaared, mis paljuski asfalteerimata parklates tekivad. Praegu teeb linn koostööd transportiametiga, et autodele lamellrehvid alla saada. Me tegelikult näeme, et talvel peaaegu kõikidel Tallinna teedel võib vabalt sõita ka lamelliga. Seega me praegu oleme arutamas ka riigi transportiametiga, mida on võimalik teha selleks, et rohkem autojuhte oleksid motiveeritud just lamelli kasutama. Mis te Tallinna õhu kvaliteedist arvate? Minu arust üpris normaalne. Seda enam mina töötan postiljonina. Kolmveerand neljast hommikul. Töötan ime puhtas autode poolt reostamata õhus. Põhjeldes nagu Hiinaga ja nii, see on hoopis teine kvaliteet, et minule täitsa sobib. Tallinna eeliseks on mereäärne asukoht, mis aitab õhu vahelduselle kaasa. Samuti on meie pealinn mitmes uuringus õhupuhtuse esikümnes. Küll aga ei tähenda kõrge koht edetabelites, et tööd pole vaja teha. Lisaks kiiruse alandamisele ja kergliikluse taristu loomisele valmistab Tallinn lähitulevikuks ette ka elektriautode ostu soodustamist. Tallinna Keskkonna ja Kommunaalamet kuulutas välja riigihanke Vanasadama ja Rail Balticu ülemiste reisiterminali ühendava trammiliini projekteerimiseks ja rajamiseks. Uus trammiliin kulgeb Konsori tänava ja Kivisilla tänava ristmikust kuni Põhja-Puiesteeni. Vanasadama ja Rail Balticu ülemiste reisiterminali ühendav trammiliin peab valmima hiljemalt 30. juuniks 2024. aastal. Rohelise pealinna transporti parandamiseks ostab Tallinn-Poola ettevõttelt 23 uut trammi, millest esimesed peaksid kohale jõudma 2024. Aasta teiseks pooleks. Põhja prefektuur keelas nii pronksiöö aastapäeval 26. aprillil kui ka 9. mail kokku 5 avalikku koosolekut, mis võivad õhutada vaenu ja kus võidakse kasutada agressori sümboolikat. Avalikud koosolekud keelati Tõnismäel, Tatari tänaval ja Filtri teel. Samuti keelati ära rongkäik. Varasematel aastatel on kõigis nendes kohtades toimunud avalikel koosolekutel kasutatud sümboleid, mis on praegu saanud Venemaa agressiooni Ukrainas õigustavateks sümboliteks ning see võib viia konfliktide tekkimiseni nendel koosolekutel. Lillede viimine ei ole keelatud. Kalevi spordihallis võtab mõõtu üle 5000 iluvõimleja. Täna algasid ilu- ja rühvvõimlemise Eesti meistrivõistlused. 3 päeva jooksul selgitatakse välja Eesti absoluutne meister iluvõimlemise mitmevõistluses ning üksikalade parimad. Eesti meistrivõistlustele ilu- ja rühvvõimlemises on kokku tulnud üle 500 võistleja. Valmistutakse Euroopa meistrivõistlusteks, mis tulevad juba juunis. Hommikul alustasid tüdrukud lasteklassist. Tänavune võistlus käib uute reeglite kohaselt. Eraldi hinnatakse nüüd artistlikust, ehk siis me lähme aina rohkem tagasi sellise klassikalise iluvõimlemise juurde, kus on hinnatud siis väljendusoskust, selline väike etendus 1,5 minuti jooksul. Ja loomulikult teise asjana tooksin välja, et kava on jälle tulnud sisse kombineeritud elemendid. Meistrivõistlused teeb eriliseks samaaegselt toimuv kutsetega rahvusvaheline iluvõimlemise turniir. Sellest võtavad osa ainult lähiriikide esindajad Soome, Läti ja Leedu. Põnevust jagub aga nii juunioride kui meistriklassi võistlustele. Oleks võinud paremini, aga mõned rumalad vead olid. No mina ei valmistan ette tund ja 3 veerand enne platsile minekut.
ja siis tõngavad läbi ja siis lähme platsile. Nagu me nimetame mini-olümpiamängud, alustame kõige pisematest lasteklassist ja täna õhtul peale lõunat alustavad juba juuniorid ja meistrid siis kvalifikatsioonivõistlusega, mis kulmineerib siis homme õhtul, kus selgitatakse välja siis mitme võistluse absoluutmeistrid. Põnevat võitlust on oodata iluvõimlemise meistriklassis, kus peamisteks konkurentideks on mullune Eesti meister Polina Murasko, hõbemedalist Melanie Keller, vigastustest taastunud 2020. Aasta Eesti meister Adelina Beljajeva, Vanessa Kivirand ja hea rahvusvahelise debüüdi teinud Kristin Frey. Põllumajandus- ja toiduamet on alustanud järelvalvet, et korjata lettidelt CBD kanepiõli tooted, kuna selle ohutus tervisele pole tõestatud. CBD õli kasutajad aga väidavad, et looduslik ekstrakt pakub tervisemuredele leevendust. CBD on kanep, millest on eemaldatud narkootiline osa, et kasutada taime ilma joovastav oleku ja sõltuvuse hirmuta. Kannabidiooli toodete müüjate sõnul jäävad nii alles vaid taime ravivad osad, mis peaksid sissevõtmisel aitama nii ärevuse vastu, lõdvestama lihaseid ning leevendama ka mõningate haiguste sümptomeid. Ärevusäireid mul küll ei ole, aga depressiooni on juba ikka päris pikalt. Ja mõtlesin, et ma proovin. Uni muutus küll väga selliseks, ütleme sügavaks, ei ole sellised üles tõusmise asju ja meeleolu on väga hea. Ma ei näe mitte mingi tohtu seal. Et miks sellised asjad ära keelata? Kas see on siis nüüd normaalsem, kui ma sõn neid antidepressante? Tundub imeline, kuid miks siis seda keelustada on vaja? CBD müüjad kirjutavad õlipudelile, et toode on välispidiseks kasutamiseks, kuid seda peetakse müügikeelust kõrvale hiilimiseks, kuna teada tuntud on fakt, et eelnimetatud efektideks tilgutatakse seda suhu. Toidu lisandina on aga õlimüük Eestis keelatud ja uudistoiduna müümise luba samuti pole, kuna ohutus pole tõestatud. CBD on keelatud toiduna. Et tegelikult see keeld ei ole tulnud alles nüüd, et see on tegelikult kogu aeg olnud, aga me oleme järelevalvet hakanud tõhusamalt tegema nüüd. Kui internetist otsida igal poolt lugeda, vaadata, me näeme, et seda tegelikult kasutatakse toiduna. Ja see, et teda turustatakse kui peale määritavad toodet, on tegelikult ettevõtete viis uuendtoidu määruse nõuetest eemale hiilida. Tallinnas on aga ligi 10 poodi, mille peamine müügiartikkel on just kanepiõli ning kuigi kanepi kosmeetikat võib edasi müüa, võib see otsus mõnel juhul ettevõtted sulgemiseni viia. Kanepiõli leiab ka apteekidest ja biomarketitest. Müüjad usuvad, et tänapäeval ei ole keelamispoliitika mõistlik ja loodavad leida PTA-ga konsensust. See jääbki meil ebaselgeks, miks niivõrd kasulik ja ohutu taim või toode nagu CBD õli keelustada. Seda enam, et puudub igasugune dokumenteeritud kahjulik näide. Oleme loomas Eesti CBD liitu, cbdliit.ee ja meie eesmärk on koos PTA-ga ja koos CBD-ga kindlasti edasi liikuda. Me oleme nõus tegema kompromisse. Kui nii kompromissi pole leitud, on PTA keelanud toidu ebaseadusliku turustamise ja kui müügikeeldu eiratakse, on ametil õigus teha ettekirjutus ja rakendada sunniraha kuni 9600 eurot. Koolivaheaeg on algamas ja lisaks paljudele võimalustele kutsub Kalamaja muuseum homme külla peresid, et koos meisterdada ja mängida erinevaid uue mänge. Kindlasti saab ka ideid, kuidas koolivaheajal huvitavalt aega veeta. Sigade ajamise mäng on üks vanimaid õuemänge, pärit keskajas siis, kui linnas veel sigu peeti. Väike puuglõts ehk siga tuleb pulgaga ümber märgi ajada ja teatepulk järgmisele üle anda. No, kuidas selline mäng tundub tänapäeva lapsele? Väga lõbus. Et võiks tulla mängida veel teine korki? Jah, väga raske. Raske? Jah, siga jooksis mineva. Kas on esimene kord sul sellist mängu mängida? Kindlasti. Sajandite vanune on ka papagoi märki laskmise võistlus, mida tublid linnakodanikud keskajal küll vibupüssidega harrastasid. Palju kaasaegsem on aga kalamehe mäng, mida tunnevad ja teavad juba ka tänapäeva lapsed. Ja tuleb välja, et vastupidiselt üldlevinud arusaamadele lastele õues mängida meeldib. Kui palju sa üldse õues mängid? Iga päev vähemalt tund aega. Tavaliselt me ehitame õdedega, käime mängupargis. Kuna meil on linnas, ma ei saa väga palju, aga kui ma olen maal, siis ma mängin küll. Võimselt pole üldse tuvas, kui ma maal olen. Homme ehk laupäeval on kõigil võimalus neid ja palju teisigi mänge Kalamaja muuseumi õuemängude päeval järele proovida. Saab mängida,
siis saab ka tulla koos minuga laste linnaretkele või noh, koos terve perega, kus me siis jalutame mööda kalamaja ja ka mängime. Ja siis saab ka maitsta vana ja magustoitu vaeseid rüütleid, mis siis on ka ühe vana proua käest üles kirjutatud retsepti järgi. Õuemänge saab Kalamaja muuseumi hoovis mängida ka järgmise nädala koolivaheajal, sest muuseumi hoov on alati avatud ja tasutam. Samuti pakub muuseum koolivaheajaks lastele võimalust osaleda töötubades. Kõikidel jazzisõpradel on põhjust rõõmustada, sest juba pühapäeval on Tallinnas esimene jazzkaarepäev. Kava on tihe ning esinejad üllatavad meid mitmete uute ja huvitavate projektidega. Peale kahe aastast koroonapausi toimub jazzkaar taas oma traditsioonilisel ajal, aprillikuu viimasel nädalal. Avalöök Tallinnas on juba sel pühapäeval 24. aprillil Telliskivi loomelinnakus. Ja me hoiame kahte pöialt, et ilm oleks võimalikult ilus, sest et festivali põhikava algabki tasuta kontsertide päevaga. Tasuta kontsertite päeva hommik algab vabalaval joogasirutusega. Edasi kulgeb kava kontsertitega erinevates Telliskivi kohtades. Festivali avakontsertil tuleb esitlusele Joel Remmeli ja Peedu Kassi ühisteos Ood metsale. See tähendab, et me kõik valutame südant meie Eesti metsade saatuse pärast ja üldse maailma metsade saatuse pärast. See ei ole kõik ainult jazz, seal on väga palju elektroonikat, ka sellist klassikalist kammermuusikat. Eesti jazzi üks eestvedajaid Jaak Sooäär tähistab jatskaarel oma 50. juubelit koos ansambliga Eesti keeled, kus löövad kaasa ka Riho Sibul ja Vaiko Eplik. Tallinna kontsert toimub 25. aprillil. Päev enne 24. aprillil esitleb muusikaga oma uhiuut noodiraamatut Laulud ja lood. Kus on siis 30 laulu ja lugu minu päris pikalt juba kirevalt muusikuteelt, erinevatelt ansamblitelt ja erinevates stiilides. Tahan jagada seda mõtliste muusikute ja huvilistega, et saaks mängida. Jatskaart mina enda jaoks üle tähtsustada vist ei saa, et jatskaar on minu teadliku muusiku tee jooksul olnud ilmselt ikkagi suurim asi, mis üldse Eestis on. Ja kui jatskaart poleks, siis ma arvan, et Eestis oleks ikkagi üleüldine muusika elu olnud väga-väga palju vaesem. Jatskaare lastuvad üles armastatud muusikud nii meilt kui mujalt. Teiste seas näiteks Kadri Voorand, Siiri Sisask, Liisi Koikson ja Maria Faust. Täpse kava leiab aadressilt jatskaar.ee.